Ajikali Nagaland te alag alag jaga pra hodai din nishina accident hua laga report kuri kena ahi ase. Etu nishina aji ekta afsos ghatna te Kohima New NST area te bujor 8 AM nishina te ekta two wheeler taxi pra maiki ekta rasta cross kuri thakia homoi lagi kena hadsa te maiki laga jan ja jani paise. Police sources pra Hornbill TV ke janaise ki victim toh 58 sal non tribal thakise. Victim ke Oking Hospital te loi jaise koise, kintu hospital pungcha homoi muri ja declare kurise koise. Etu hadsa toh CCTV te bi capture kuri kena thakia jani paise. Police laga hisab te etu hadsa laga opor te ekta suo moto case registered kuri kena ase aro two wheeler chola manu toh etia police custody te ase koise.